Ah, bonsoir, bonsoir. Mi gba va calinatrice, la modèle calinatrice. Mi da de le ke e radiateur ou moteur wɔna dɔa. Bon, matin mi kɔna si ɖo alo ne mi ple ʋua mi kɔna si ɖo radiateur me. Ne mi kɔ ne ne kpeti mi kɔna si ɖo radiateur me. Ne moteur a chauffé a, esi ke le radiateur me ba yi moteur me. Ne ba ɖo nɔ refroidi moteur a. Leke be wɔna dɔ ɖo. Eya mi yɔnɛ be durite d'en haut. Eye nɔna radiateur a be tame. Durite d'en bas ya. Durite d'en haut a dzia. Durite d'en haut a dzia. Alo durite d'en haut a eya le fi. Durite d'en bas le fi. Ba kpɔ. Thermostat be ka ya le fi. Thermostat ebe ka ya. Branchement ke le fi ya. Fie enua lia eye détecté na ne moteur a le chauffer alo mele chauffer oa e détecté nɛ. Fia leke be wɔna dɔ ɖo. Ne moteur a ɖo température ɖe chauffer kaka ɖo température ɖea, esi fafa ke le fia, ee thermostat ke le fia egblɔna nam ee egblɔna nam ee esi zozo ke le moteur a mea etape na thermostat le fi ye egblɔna na ee thermo radiateur a be be woaʋui. Ba esia esi fafa ke le fia eyina moteur a me. Ehunɛ ɖo na moteur a me. Enua le fi. Valve ɖe souvent ehuna leke ne ɖe bon après ma sɔ exemple asɔ fiɔ mi. Ne ehu leke kpoa esi fafa yina moteur a me. Eya zozoa tona ɖo eme efie ebe wɔna tso be wɔna tso be wɔna tso. Efia ventilo ŋketi ventilo le ɖo. Ventiloa esi zozo ke dzo le moteur a me va radiateur a mea ventiloa ye fa nɛ. Nke efa nɛ sɔ kpe na aya ne wòle zɔa aya ke ɖona kalamra dzia ɖona xɔa mea ye fa nɛ. Bon mía mía gbɔ le Togo fia alo nua souvent amewo gblɔna be wotra ventilo nɔ direct wotra ventilo nɔ direct. Gɔmesese ke le si o. Egɔme be ventiloa ye le wɔ dɔ. Ventiloa ne wo démarrer ʋua kpoa ventiloa fana ame eveawo kekem la nɔ wɔ dɔ. Fana ame eveawo kekem le wɔ dɔa enu nyuie ɖe be nyi le mía mía gbɔ le Afrika. Egɔme be par rapport na míabe température a ele kpe ɖe wo moteur ŋuti. Bon ame kewo si clim gba lia, ame kewo si clim gba lia ne ʋua démarrer Nya le fi me o. Gele gblɔ clim be nuwo ya. Eya ne clim a, clim a souvent be ventilo nɔna. Fia mi kɔ, fia kɔ sɔ. Ne wole ʋua gbɔa, clim be ventilo nɔna côté gauche. Ba mía gbɔ ye ya le fi. Ba ne amewo tsa courant enua fana direct a, mi wɔna remarque be bon wowɔnɛ ça dépend eʋu ke ya ne clim le ŋuti oa ventilo ɖeka ko nɔna xɔa ŋuti. Ne wotsɛ direct a ventilo ɖeka la wodɔ. Eŋu ke wotsi clim lea ventilo woame eve ya kekeŋ wowɔnɛ ɖo ɖe be ventilo woame evea kekeŋ trɔna. Etrɔna ye wogblɔ amewo be ewɔ kekeŋ esɔ le kpe ɖe wo radiateur ŋuti va sɔ refroidi esi zozo ke le emea va sɔ refroidi kaba. Bon le clim be côté a, nu game ne wova do clim a nu ya míyɔna be condenseur. Fi enɔna radiateur a be ŋkɔ ye ya le fi. Radiateur ya le fi. Eya to vo na radiateur. Ne wova fi leke wola kpɔ différence a, akpɔ. Ne wova fi leke wola kpɔ différence a, akpɔ be espace le fi. Eya condenseur ya. Ventilo ya eya ami ke tona volant enua ABS alo nua amia ye tona fi be nɔna refroidi. Ba mɔ ba leke be lea ne wo démarrer ʋua fana ame eveawo la trɔ ɖo dzo ela refroidi moteur a. À peu près esi be côté alo moteur chauffage be côté a nu ko le nene be se passer na gbɔ. Moteur be chauffage be côté nene be se passer na gbɔ. Ne wokpɔ vérifier nu woame eveawoa fan ku nua fana etona fusible be nuwo dzi. Ne wo vérifier nɔ ye wokpɔ gbɔ bena akpɔ woŋlɔ fan, fan numéro 1. Eya fan numéro 1 enua kpa etona fusible nuwo dzi ku relais dzi. Ne wo vérifier ye ŋgbe le wɔ dɔ ee ele wɔ dɔ nyuie ɖea ke woa problème le so fana ŋutɔ gbɔ ye. Ba nyuie. Au cas où mi va ɖo panne ya, mianya zi ɖeka. Bon, merci beaucoup.